Bülent Bey hoş geldiniz. Hoş bulduk. Şimdi siz Bursa'dan geliyorsunuz. Evet. 8 aydır bir horlama protezini kullanıyorsunuz. Evet. Bir kontrol için geldiniz. Evet. Hemen size soralım. Buraya gelmeden önce bu hastalık size neler yaşatıyordu? Ne gibi sıkıntılarınız vardı? Sonra ne gibi çözümler aradınız? Bunları bir anlatır mısınız? Ya apne ile uzun zamandır zaten uğraşıyorum. Yüksek seviye uyku apnem vardı. Bunun için işte cihazlar verdiler. Fakat maalesef o cihazları kullanmak çok zor. Bir de çok seyahat eden birisiyim. Yurt dışına özellikle. Maske mi önerdiler size? Evet, bana PIPOP cihazı, CPAP evet verdiler. Hatta hala geri almadılar. Vermeye çalışıyorum. Fakat kullanamadım. Onda peki ne gibi sıkıntılar yaşadınız? Neden kullanamadınız? İlk şeyim zaten antipatik olan şeydi. Kızım gördüğümde beni hasta gibi hissetti. Orada bir zaten gardım düştü. Evet. Ve daha sonra da sürekli çıkıyor yani. Hani bir sürü kabloyla, cihazla kompresör basıyor yani hani uykunuz zaten ağzınızda ve etrafında bir sürü ağızlık denedim, durmadı. Peki bu hastalık size neler yaşatıyordu? Ne gibi sıkıntılar veriyordu? Yaş geçtikçe ağırlaşmaya başladı. Daha önce oluyordu işte uçakta, trende. Yanımdaki yolcular diyordu, ölüyorsun diyordu, nefesin duruyor. Uyandırıyorlardı işte yanımda yatan kişiler mesela uyuyamıyordu. Hani çok ağır, yüksek seviyede kükreme şeklinde işte nefes tutumlarım 70 saniye kadar yükseliyormuş ve kükreyerek kalkıyordu. Daha sonra işte bu gençken anlaşılmıyor ama 40'lı yaşlardan sonra artık uyku eksikliği hayatınızı işte mesela ben müşterinin yanında uyuyakalıyorum. İşte yemek yedikten sonra masamda uyuyakalıyorum. Allah'tan firma ortağıyım. Yoksa kovulurum yani. Çünkü bir saat kaldığım her yerde uyuyorum. Restoranda uyuyorum. İşte trafikte mesela hayatımda benim tatile gitmek arabayla ölümdür. Mesela 3 saatlik yolu 7 saatte gidebilirim. Neden? 30 dakikada bir durmak zorundayım. Yoksa uyuyorum. İşte ondan sonra başladı artık. Uykuda mesela tuvalete kalkıyorum gece. Klozette uyuyakalıp yere düşmeye başladım ve korkmaya başladım. Bir iki kez kafamı çarptım, dolaba çarptım, dolap kapağını kırdım. Artık evde herkes benimle birlikte korkmaya başladı. Sonra geldiniz. Biz protez yaptık. Neler değişti? İşte bir anda her şey değişti. Çünkü bir anda ben ertesi gün hayatımda ilk defa hiç durmadan İzmir'e 2,5 saatte gittim. Yani mola vermeden araç kullandım ki benim bu hayatımda yoktur yani. Hani bunu kimse yaşamadı. Hatta o gece arkadaşlarımla bir araya geldik. Ben normalde yemeği yedikten sonra 10 gibi uyuklamaya başlar. Yarım saat uyur. 1 saat ayakta dururum. Tekrar uyuyakalırım ve yüksek tabii Bir anda ben herkesi uyuttum ve tek ayakta kaldım. Uyumuyorum yani hani o kadar uykumu almışım ki kendime şaşırmaya başladım. Trafiğe çıkıyorum, uykum gelmiyor. Şok yaşıyorum yani mutluluk yaşıyorum bir de. Çünkü 15 senedir gerçekten eksik olan bir hayatım vardı. Şimdi onu yakalamaya başladım bu sayesinde. Vallahi çok güzel özetlediniz. Umarım bu diğer tedavi merak eden hastalara bir ışık olur. Yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.